Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál halo buska no apreensaun ba jogu lotaria Grand Dragon ne'ebé lokaliza iha Praia dos Coqueiros, iha sukursál Timor Plaza. Tuir observasaun jornalista Timor Post iha terrenu, kuarta-feira loron 3 fulan Dezembru tinan ne'e, iha tuku 4 loraik oras Timor-Leste, Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál tun halo buska no apreensaun ba jogu lotaria Grand Dragon iha sukursál Timor Plaza, Dili, tuir mandadu husi Ministériu Públiku liuhusi Prokuradór João Marques. Durante buska, PNTL konsege prende evidénsia importante sira balun, hanesan telemóvel hamutuk 15, komputadór unidade 10, eleitorál funsionáriu sira iha lotaria Dragon, kupon jogu, inklui osan barak kuaze millaun iha sira-nia brankas. Aleinde ne'e, PNTL liuhusi DICIC mós detein jerente lotaria Grand Dragon na'in-tolu, sidadaun timoroan ida ho inisiál MFMP, sidadaun estranjeiru na'in-rua, ne'ebé deskonfia envolve iha administrasaun jogu ne'e. Portantu, jerente lotaria Grand Dragon ne'ebé lakohi publika ninia identidade ba públiku, lamentavel, tanba halo buska no apreensaun sein notifikasaun ruma antes. Polísia liuhusi DNCIC sei kontinua halo investigasaun ba operasaun buska no apreensaun ida-ne'e, hodi hatene klaru status legál no operasaun lotaria nian iha Timor-Leste. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.